Havar pu isi arong barim dolo. Halaso arong barim pen abajar chet isi thedung ahabit along soitanpi inut kedo thekpon longlo. Laso asoitanpi nithom niphli penta thangta kechomo-ve kangchir kelang-it pensi dolo. Lasi laso asoitanpi kangchir kelang-it pen kedo un-e ong ajok havar pu arong anat kopine kecho ahormu longji mene pu mathaponsi halaso arong anat damlo. Bonsitame alang kedamtin ta thangta longlepin pensi ari angse si vangjui titilo. Bonsitame halaso asoitanpi abang puthot arnisi halaso arong barim along an humri damlo. Lapen ke alang kedamver atovar along halaso arong asor amonit inut karjaplun thekpon longlo. Theklok pen soitanpi abang halaso abangphu aphan pulo. Komatlo nangke, non an an achukangding apor le nang laso atovar along le nangven nangkarjaplunlo. Phere le pu he nang. Kaphereji alam thangta ave, atheke ne ke ladak arong asor amonit mat. Bonsitame nangke komatlo, nangphan ke ne ke aphrang ta nangtheklonglepin lang. Soitanpi ta halaso arong asor amonit alam karjulong pen puthot chethakdunlo. Monit aso, nang nephan nangtheklong pen ta nangchini lang ma, ne inut soitanpi ke, lapen ke pini nonve ke ne kangchir kelang-it ko-an arji ding pen kedo pen nonve an ke nangchinlongpo. Ha, soitanpi. Halaso abangphu soitanpi alam karjulong pen amat kaphere ajok soitanpi athengno krepphitlo lapen ke haladak mat apran damjuilo. Soitanpi ta nithom niphli pen kangchir kelang-it ajok kangchir kachekhang un-e pen halaso amonit aphan kechopo pu apor ahut rong asor inut amonit puthot thekdun longloklo. Mai, kopi amonit lo lake, laso amonit aphan kepathi tekang lot ke jo. Kemesak amonit kalilo la. Lapuson mathabom apor ahut halaso abangphu arei puthot rong asor inut amonit nangle tanglelo. Lapen ke laso kepathilok amonit aphan theklok ajok halaso amonit abang ke la kethekdun longcheng amonit aphansi koiloklo. Oi akehai, chonghoilo nang ke laso amonit aphan thanbak pele kepathi tapret ke. Kali akehai kali, nangli ke matha chok-ik lang, neli le laso amonit aphan kepathi kali. Kosonsi nangli kepathi kali alang mati, nang pen anpar ladak mame kaprek do pu he. Kehai, ahok, neli le kepathi tekang kali laso amonit aphan. Ne ladak nangkele an ke inut asoitanpi laphan kechopo pu anlo, ansi ne ta nangiphodun. Soitanpi ha, kosonlo lake, lapen ke konatsi kethekdun longlo, ahok soitanpi ke di. Di akehai, neli mek renglor pen lo ne ta kethekdun long, soitanpi si laphan kepathi tekang, anpar ke alangphan kechopo pu anlo, neli nangke dajirpo, tangte itum prapjin pen laso alamthe rong asar aphan pale paprap nangpo, kalite itum arong kasiksak dokokpo. Halaso abangphu ta lapu-an karjulong pen mat halangphan chethakdunlo. Jirpo, ahoklo nangkipu ta itum prapjin pen laso abirta rong asar aphan pale dam nangpo. Da tangte itum paderdepin pen rong asar along anle damthu lonang. Malomso aphi ke alangtum banghini chelangpet pen laso abirta rong asar aphan kethan damji pura rong asar ahem an humri damlo. Rong asar, nelitum arong ke kesung kethe tiklo ma, nangli chinilo ne chinine lang ne? Itum arong kesung kethe tiklo, kopilo kipuji ke nang? To, nephan angton pen nangthan dak. Ai rong asar, itum arong ke inut asoitanpi vangsi rong asor amonit aphan pathi tekang lotpo, lapen ke aso amonit aphan chok kangdet titilo. Ahok, soitanpi vek ke di, ma nangtum katheklongdun tap. Ahok rong asar, ahok, Lake neli mekreng lor pensi thek-unlo. Soitanpi inutsi monit aphan pathi tekang lotlo, lapen ke chokangdet titilo. Lapu pulote ne inut thek kere aphan chini. Alangsi itum aphan laso kesung pen nangpajok ponpo. Dah, nangtum halaso thek kere along an le pale damnon, lapen kethannon, rong asar si nangketoi pu. Rong asar alam karjulong pen alang ta asapso aning thelo, lapen ke alangtum banghini chelangpet pen paderdepin pen laso athek kere baba along an nangpalelo. To, putha, kopisi kevang nanglo ma nangtum ke? Thek kere baba, nelitum arong ke kesung kethe tikti. Netum arong ajopi apor inut asoitanpi vangpo, hadak kepholong amonit aphan pathi tekang lot tiktilo. Laso ajok rong asor atum kedo kethak anta akesung si thekpon longlo. Eh, kalang ma pu atum? To, thangta matha nangnelo non ke. Nelong kevang kangdet apot. Dah, nangtum pherere pin pen nangmethang hem chedamnon. Penap ningve ne nangtum arong vangpo, lapen ke halaso soitanpi aphan patang tekang venpo. Dah, damnon tangte. Ne chini thek kere baba, nangli nelitum aphan nangrap vekji pu, lasi chorolo nangliphan. Tangte nelitum hem an damthulang. Lapu an ningje tekangsi halatum banghini ta thek kere baba along pen vangjuilo. Puthot arni thek kere baba abang alangtum aphan kachechak asonthotsi alangtum arong ajo apor vanglo, lapen ke thek kere baba anuvetsi rong along halaso tovar along thotmat anuvetsi arjap lunlo. Malomso aphi ke halaso soitanpi ta arnivang asonthotsi malomso aphi ke nanglelo, lapen ke alang kedam atovar along thotsi thek kere baba aphan karjap lun theklok. Oi soitanpi, nang aphrang chomathalo chomathalo, laso rong asor amonit aphan pathilo pathilo. Sitame nang jongsi anparle kechoklem bomlang pute akereng si dolonglelo nang. Nangsi nephan nangpathi pu he. Nephan nangpathiji amonit ke non anta laso pirthe along ke amehang masi thekthelang. Thek kere baba lapen soitanpi lapusi lam pen chedan bomlo. Aphi ke thek kere baba abang soitanpi ta alam karju thekthe ajok thek kere baba abang reset anokek pen soitanpi aphu vanpetlo. Lapusi thek kere baba abang soitanpi aphan pathi tekang lotlo, lapen ke rong asor do-an atum ta aning karong pen kekan kelunlo. Tangte don atum, pini avideo ke la-an avelo, lasi laso video langmesen pute please channel ta subscribe tha, lapen ke ladak like ke button along ta ber tha. Tangte pini ke la-an avelo, puthot kaprek avideo along le chetongthulonang, kardom.